Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Es geht wieder so richtig übel weiter, wie ich's versproche hab. Und zwar, wenn mer versuchen, durch die Deer zu gehe. Drücke. Ah. Das tut mer jedes Mal beim Zugucke schon weh. Shit. Oh Mann. Was soll ich jetzt tun? Was? Do kann ich noch schieße. Aber nur enner. Der Rescht, den annere hat die Ellie niedergemacht. Du musst mich hochziehen. Okay, bereit? Eins, zwei, drei. Ah, Mann. So blute wie abgestochen, die Sau jetzt. Gehen wir einfach zum Pferd. Das anner mit dem roschtige Scheiß do. Da ist keiner. Weiter. Ich kann jetzt zwar laafe, aber der Joel dormelt jo ordentlich, wie mer sehn. Ich kann mich hier umgucke. Es geht. Es geht. Aber er taumelt halt arg. Ja. Okay. Kann ich jetzt ach rüber wie mit ihm? Aber so wirklich gut werd das net. Komm schon, hoch! Schon entdeckt. Mist. Okay, du bleibst hier. Ich komme dann von der Seite. Ellie. Ja, was soll mer denn? Freunde getötet, Arschloch. Was soll mer denn erwische? Los, raus da. Machen wir's auf die harte Tour. Du Kleiner. Boah. Ganze Tisch schon voll geblut. Mist. Wir müssen dich hier rausschaffen. Die Ellie sieht auch schon aus wie en Metzgerbu. Ich bin okay. Das bist du nicht, Joel. Mit ihre blutige Händ. Und jetzt komm. Und ihrer Jack. Oh Mann. Ach du Scheiße. Mach schon. Ja. Hier ist keiner. Schnell! Do geht kaum noch was, liebe Ellie. Du machst es gut. Nur weiter so. Also ich kann mich zwar bewege, aber wie gesagt, so macht er jetzt das von sich aus. Halt dich fest. Nein. Kannst du laufen? Ja. Dann lauf doch auch. Zu allem Überfluss auch noch witzig, was er do meint. En Taschelamp geht aa nimmi, hab ich grad gemerkt. Ja, jetzt kommt hier nochmal der letzte Abschnitt, bevor's rausgeht. Nur noch ein kleines Stück, komm! Hey! Hey! Joel! Hinter dir! Was? Ellie! Bleib sofort stehen! Oh Mist! Oh Mist! Boah. Aber aa nochmal ordentlich was auf die Deez kriegt. Joel! Hier! Steh auf! Leg den Arm um mich. Okay, wir gehen. Und das muss ich jetzt auch wieder bewege. Ich schwöre dir, wenn wir das schaffen, wirst du für mich singen. Träum weiter. Warte. Ich öffne die Tür. Lass dir Zeit. Und dann geh ich da aa nochmal von mir aus mit. Und jetzt kommt die nächste Videosequenz. Scheiße! Mittlerweile nimmt se das ziemlich cool, so viele Leit, wie se abmurkst, wo er in Pittsburgh noch schlecht worre is beim erschte. Kommst du hoch? Los! Ich glaube, hier sind wir sicher. Joel? Joel! Scheiße. Joel, hier. Ah. Steh auf, steh auf, steh auf. Sag mir, was ich tun soll. Komm schon. Jetzt steh schon auf. Joel! So, damit wär der Herbscht abgeschlosse und mir sin jetzt offiziell im Winter drin. Oh, Mann, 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 das is ach immer so e Videosequenz, die mich mitnimmt. Oh. Gut, dann sin mir jetzt hier im Winter und es is schon ordentlich verschneit. Owendesse. Das wird nicht lang reichen. Du verjagst ihn nur. Wobei e Häsel für e Person eigentlich ach ausreichend is, find ich. Für zwee vielleicht jetzt net so, aber für e Person is e Has vollkommen ausreichend, find ich. Wo bist du? Gut, dann tät ich mol sage, für jeden Sammler unter eich, das hab ich ach total verballert. Wir müssen hier mol reigehe und können über R1 bei der Artefakte reigehe. Da hämmer nämlich der Ellie ihr Repertoire und können das unsere Sammelobjekte hinzufüge. Die Sache is jetzt halt, dass mer jetzt ausnahmsweise mol die Ellie spielen. Was mit dem Joel is, wissen mer noch net. Aber es sieht derzeit eher so aus, als würd se sich allee rumschlache und als könnt se sich eigentlich ganz gut versorge. Und mir gucken uns jetzt mol der Ellie ihr Zeug a. You gotta be kitten me, no pun intended. This otter be good. Ach du liewi Zeit. Das könne mer uns ach net annerscht agucke. Dann das zwote is Witze und Wortspiele Band 2, glaub ich. Oh no, not another one, no pun intended. Volume 2, these puns quark me up. Ach du liewi Zeit. Dann der Elefant im Kühlschrank, to get to the other side. So en Quatsch hat die im Rucksack, ne? Und der Sam, der hat verbote kriegt, de Roboter drin zu hawe, aber die Ellie hat eigentlich nur Müll drin. Du fehlst mir. Ja, Riley Abel. Firefly-Ahänger. Ach, die Ellie hat jemand verlore. Und des könnt ma uns im DLC Left Behind agucke. Wie gesagt, ich biet's euch a, wenn ihr wollt. Ich spiel des sehr gern. Bisher hab ich ja en Kommentar kriegt in meinem Video, wo ich des gesagt hab, dass ich des DLC Left Behind sehr gern spiele würd. Und es wurde ja schon gesagt, also von der ene Person wurde ja schon gesagt, ich dürfte des ach spiele. Und ich würd's ach noch The Last of Us direkt mache. Und do wisse ma nämlich dann e bissel mehr über die Riley Abel. Die werd dann dort mit der Ellie zusamme thematisiert. Dann hat se noch den, Sams Roboter. Ich war so dämlich. Ich hätte was anderes sagen sollen. Ja, aber das Erinnerungsstück hat se jo behalte an de Sam. Also die sin ach net vergesse. Walkman. Vielleicht kriegt man den hin. So altes Gerät, 2013 war das ja schon, naja, aber gut, man nimmt doch in der Welt, was man kriege kann. Natürlich von Sony, versteht sich ja von selber. Ich mein, The Last of Us is ja ach e PlayStation Exclusive, do muss de Walkman natürlich von Sony sei. Nachricht von Mom. Lese ma das doch mal. Ellie, ich will dir ein Geheimnis verraten. Ich bin kein Fan von Kindern. Ich hasse Babys. Trotzdem schaue ich dich immerzu an und bin überwältigt. Du bist noch keinen Tag alt, aber dich zu erhalten ist das Unglaublichste, was ich in meinem Leben getan habe. Einem Leben, das nun viel zu schnell zu Ende geht. Marlene will sich um dich kümmern. Ich vertraue keinem Menschen mehr als ihr. Wenn die Zeit reif ist, wird sie dir von mir erzählen. Mach es ihr leicht. Sei nicht so stur wie ich. Ich will nicht lügen. Diese Welt ist ziemlich kaputt. Es wird nicht leicht werden, aber du musst immer daran denken, das Leben ist lebenswert. Ich will auch, dass du stolz bist. Finde deine Bestimmung und kämpfe dafür. Du hast so viel Kraft in dir. Ich weiß, dass du eines Tages eine aufrechte, stolze Frau sein wirst. In Liebe, deine Mutter, Anna. Mach mich stolz, Ellie. Es is ja verständlich, dass es sowas als Andenke drin hat, auch wenn das Ding über die Zeit irgendwann mal absolut unleserlich is. Dann nemme mer hier das legendäre Springmesser, womit se uns jetzt schon zweemol geholfe hat. Emol in Pittsburgh und emol in der letschte Episode, wo se den ene Typ so heroisch gemessert hat. Ja, zweemol sogar. Insgesamt hat se uns dreimol damit geholfe. Muss ich nochmal ergänze. Zum Schluss. Ich hätte es dir geben sollen, als ich noch konnte. Hilft uns aa net unbedingt weiter, um zu wisse, wie's mit dem ausgange is. Ob der Joel noch lebt oder net. Es mag zwar etwas deprimierend sei, an dere Stelle en Cut zu mache, aber ich würd sage, trotz allem is das die ideale Stelle, weil jetzt einfach noch sowas nochmal weiter mit der Hirschjagd zu mache, erscheint mir urangebrocht. Deswege tät ich sage, ich mach ab hier de Cut. Wir sehn uns im nächschte Deel von Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch, wo mer dann s erschte Mol die Ellie spiele könne und selber nochmal Equipment baschtle könne und selber nochmal Zeug finne könne. Comics hat se natürlich aa nochmal bei sich. Von daher, machen's gut, ihr liebe Leit. Wir sehn uns im nächschte Deel.